מענדעלע מוכר ספרים, די קליאטשע, second part of chapter 3. נישקשה, איך רעד צו דער זאַך. אָט די דאָזיקע פֿערד זענען גילגולים פֿון שרעקלעך ווילדע מיאוסע קונדסים, וואָס האָבן פֿאַרצײַטנס גענאָגט, געפּלאָגט דעם עולם, געאַרבעט מעשׂים און אָנגעטאָן זייער פֿיל שאָדן. So we're continuing with the Klatche's explanation of who were the horses in previous chapter that chased her. And the Klatche says that those horses were the Gilgulim, the reincarnations. They were the reincarnations פֿון שרעקלעך ווילדע מיאוסע קונדסים. קונדסים are pranksters, but in this case, let's say evildoers. שרעקלעך ווילדע מיאוסע קונדסים. So they were terrifying, wild barbarians, ugly evildoers. וואָס האָבן פֿאַרצײַטנס that once upon a time גענאָגט, they sucked dry, געפּלאָגט, they persecuted דעם עולם, people. In this case, I would hazard a guess that this is the Jewish people. דעם עולם געאַרבעט מעשׂים, have done all kinds of bad things. מעשׂים means deeds, but in this case, bad deeds. אָנגעטאָן זייער פֿיל שאָדן, have done a lot of damage. אַליין איז איטלעכע געווען בעזדושנע, דאָס הייסט אָן אַ זעל, און אויף אים האָבן געמוזט אַרבעטן טויזנטע זעלן. Their nature was such that each one of them was bezdushne. Bezdushne is a Slavic word that means unazel, without soul, soulless. This is in Russian and this is in Yiddish, which is the same thing. דאָס הייסט אָן אַ זעל, און אויף אים האָבן געמוזט אַרבעטן טויזנטער זעלן. And for that one person, there were thousands that had to work to sustain that one person, to perhaps not to sustain, but to provide for whatever the demands that person had. Bezdushne is Russian, but in Yiddish, some words are incorporated and they become Yiddish words. So just like in many other languages, you can incorporate. In Russian, you incorporate French. In English, you do the same with German or French. יענע פֿלעגן עסן דאָס דאַרע שטיקל ברויט מיט דעם שווייס פֿון זייער פּנים, חוץ דעם זיך גאָרנישט פֿאַרגינען אַפֿילו דאָס, וואָס זיי האָבן אַליין אַרויסגעבראַכט, אויסגעהאָרעוועט מיט זייער פּראַצע, און ער האָט זיך געבאָדן אין וואוילטאָג, אויפֿגעגעסן זייער מי און נאָך געשטאַנען געשאַסטעט, פֿאַרשווענדט. יענע פֿלעגן עסן דאָס דאַרע שטיקל ברויט. יענע, that means the 1,000 souls that used to work for that one who was the evildoer. They would eat a דאַר שטיקל ברויט, a dry, tiny little piece of bread, מיט דעם שווייס פֿון זייער פּנים, in the sweat of their Face. This is perhaps from the Tanakh, from the first Parsha in Bereshis. און חוץ דעם זיך גארנישט פארגינען אפילו דאס וואס זיי האבן אליין ארויסגעבראכט, אויסגעהארעוועט מיט זייער פראצע. They didn't even enjoy that that they produced themselves. און ער האט זיך געבאדן אין וואוילטאג, and he swam in enjoyment. אויפגעגעסן זייער מי, consumed their effort, און נאך געשאסטעט, not sure what געשאסטעט is, פארשווענדט, פארשווענדט is he spent everything, he was a spendthrift. געשאסטעט is he ran around, he ran around and spent everything. יענע האבן פון זיינעטוועגן איינגעלייגט די וועלט, מיט זייער ארבעט אים פארשאפט מאיאנטקעס, דערפער, שטעט, מיט זייער מי אים געמאכט א גרויס פארמעגן, און דאס ביסל עסן וואס זיי נעבעך פלעגן אים אמאל פון אים אמאל באקומען, טאקע נאר אבי צו דערהאלטן די נשמה, דאס האט געהייסן א נדבה. Those, the workers, have sacrificed themselves, איינגעלייגט די וועלטן פון זיינעטוועגן, for his sake. So this is almost like a capitalist manifesto. This is very close to the critique of capitalism. מיט זייער ארבעט אים פארשאפט מאיאנטקעס, they created for him, with their work they created for him properties. דערפער, villages, שטעט, cities. מיט זייער מי אים געמאכט א גרויס פארמעגן, had created for him great wealth, great property, wealth I would say. און דאס ביסל עסן וואס זיי נעבעך פלעגן פון אים אמאל באקומען, and the tiny amount of food that they נעבעך פלעגן אמאל באקומען פון אים, that they used to receive from him once in a while, טאקע נאר אבי צו דערהאלטן די נשמה, only to sustain their souls, דאס האט געהייסן א נדבה. That was called charity. זיי האבן געהייסן ארעמע בעטלער, they were called poor beggars, און ער בעל רחמים, א פרייגעביקער, א בעל צדקה, א בעל טובה. And he was called the merciful one, a benefactor, פרייגעביקער, benefactor, donor, א בעל צדקה, the one that gives tzedakah, a donor, א בעל טובה, again a benefactor. זיי, אז זיי האבן אים אויף אים געהארעוועט, עס איז געווען א גאנץ געווענליכע זאך, אזוי האט עס באדארפט טאקע זיין, און אז ער האט אמאל געגעבן עפעס א נדבה אויף הונגעריקע, אויף קראנקע, פון זייער שווערער הארעוואניע טאקע, האט דערמיט די גאנצע וועלט געהאט צו טון, מען האט עס באזונגען, באוואונדערט אין אלע גאזעטן און צייטונגען אויף טויזנט טעלערלעך, לאז דער עולם וויסן אז ס'איז דא א בארימהארציגע, א גוטער, א פרומע, א דימענטענע מענטש. Okay, now Mendele is being very sarcastic and he says that when it used to happen once upon a time, when he would give עפעס א נדבה, a bit of charity, For the hungry ones, אויף די הונגעריקע, אויף די קראנקע, for the sick, פון זייער שווערע הארעוואניע טאקע, that they got sick and they got hungry because of their hard work, actually. Exactly from their hard work, that the ones that got sick. האט דערמיט די גאנצע וועלט געהאט צו טון. With that type of charity, the whole world would get amazed and the whole world would turn upside down. מען האט עס באזונגען, they used to sing about it, באוואונדערן אין אלע גאזעטן, they wondered about it in all newspapers and צייטונגען, again, newspapers, אויף טויזנט טעלערלעך, they would spread it on 1,000 different plates, meaning they would like spread it and spread it and keep on writing about this. לאז דער עולם וויסן, that the crowd, the world should know that there is a ס'דא א בארעמהארציקער, there is a merciful one, א גוטער, א פרומער, a God-fearing one, a good person, א דימענטענער מענטש, a diamond of a person. אמאל זענען די דאזיקע פערד געווען איידעלע מענטשן ליידיגייער, היינט זענען זיי איידעלע פערד ליידיגייער. So in the olden times, before the transmigration took place, they were good for nothings. They were איידעלע מענטשן ליידיגייער, meaning they spent most of their time doing nothing, like the bourgeoisie, right? און היינט זענען זיי איידעלע פערד ליידיגייער. And these days, the איידעלע is noble horses that also do nothing. ווארום לאמיר זיך נאר נישט נארן, צו וואס טויגן איידעלע געלערנטע פערד? ארבעטן, ארבעט דאך פערדלעך, נעבעך, די געמיינע פערד. זיי אקערן די פעלדער, פירן וואסער און האלץ, שלעפן, טראגן משא און טוען אלצדינג אין דער באלעבאטישקייט. די איידעלע פערד אקעגן פירן זיך א גליקלעך לעבן אין שטאל, לעבן היי און האבער, פארן זיך אמאל ארויס שפאצירן מיט זייערע פארעס, הייבן פיסלעך און שטאלצירן מיט זייער פעט בייכל, מיט זייער שיינעם געשפאן, אדער טאנצן, מאכן אנשטעלן אין די צירקן און נארן דערמיט ביי דעם עולם אויס דאס געלט. צו וואס נוצן עס בהמות, אז א פערד טאנצט, מאכט האקוס פאקוס? פארוואס זאל אזא פערד גיין אין גאלד און מען זאל אים, ווי גרויס עס איז, מיט געלט אפשיטן? לאזן בעסער יענע פערד ארבעטן און נישט גיין אין שאדן. Okay, so this is Mendele's critique of the bourgeoisie, of the upper class that is not contributing anything. Don't forget this is written in the second part of the 19th century. Marxism already existed, so you can take it on as a Marxist critique of both the Jewish society but also the non-Jewish society and the relationship between the Jews and the non-Jews, because here the איידעלע פערד, the nobility, are the non-Jewish horses, meaning the non-Jewish world as such. So אמאל זענען די דאזיקע פערד געווען איידעלע מענטשן, aha, where did you have that? ווארום לאמיר זיך נאר נישט נארן, let us not fool ourselves. Why do we need these noble, learned horses? Trained horses? ארבעטן, for work? No. Work is done by פערדלעך, by little horses, נעבעך, the common horses. זיי אַקערן די פעלדער. They used to plow the fields, פירן וואַסער און האָלץ. They שלעפּ water and wood, שלעפּן, טראָגן משא. משא is loads. און טוען אַלצדינג אין דער באַלעבאַטישקייט. Everything that is required for באַלעבאַטישקייט. The word escapes me in English. די איידעלע פערד אַקעגן פירן זיך אַ גליקלעך לעבן. However, the noble horses, on the contrary, they have a wonderful life, lucky life, happy life. אין שטאַל, in a stall, לעבן היי און האָבער. Next to, they have hay and they have oats. פאָרן זיך אַמאָל אַרויס שפּאַצירן מיט זייער פּריץ. Once in a while they go for a walk, שפּאַצירן. But פאָרן זיך אַמאָל שפּאַצירן. The פּריץ, the landlord, takes them out once in a while for a drive, but it's almost as if they're walking. שפּאַצירן. הייבן פיסלעך, and so they lift up their legs, and you can imagine how they're dancing and walking very leisurely. און שטאָלצירן, and they're proud, they pride themselves, they show off מיט זייער פעט בייכל, they show off with their fat stomachs, little stomachs, מיט זייער שיינעם געשפּאַן, with their beautiful harnesses, אָדער טאַנצן, or they dance, מאַכן אָנשטעלן, they make performances אין די צירקן, in circuses, און נאַרן דערמיט בײַ דעם עולם אויס דאָס געלט. And the stupid crowd, they trick money from the stupid crowd, or they trick money from the crowd. צו וואָס נוצט עס באמת? What is the purpose of this? Truthfully, truly. אַז אַ פערד טאַנצט, when a horse dances, מאַכט האָקוס־פּאָקוס, makes tricks, performs tricks. פאַרוואָס זאָל אַזאַ פערד גיין אין גאָלד און מע זאָל אים, ווי גרויס עס איז, מיט געלט אָפּשיטן? Why does this such of a type of a horse should go in gold, meaning should be so happy, have such a happy, beautiful life? מע זאָל אים, ווי גרויס עס איז, מיט גאָלד אָפּשיטן. And should earn all this money, meaning that it will be covered up, or they will throw געלט, oh, they will throw money at it. ווי גרויס עס איז, as big as it is. לאָזן בעסער יענע פערד אַרבעטן און נישט גיין אין שאָדן. Let them, instead, they should work. Let them work and let them not do damage. Damage that they do to the תבואה, the fields, the wheat. שאַ, שטילער אַ ביסל, האָב איך צו איר געזאָגט. דו רעדסט תּמיד אַזוי פיל. Now Yisrolik answers and says, שאַ, keep quiet, be quiet for a second. Wait. Do you always talk this much? אַך, האָט די קליאַטשע מיט אַ זיפֿץ געענטפערט. געוויינטלעך שווײַג איך און קען נישט רעדן אַפילו קיין וואָרט. מע וויל נישט, איך זאָל רעדן. די גאַנץ אָפט. Stop here. So the Kletcher says, usually I can't even say a word because people don't want me to talk. גאַנץ אָפֿט קען איך אַפֿילו קיין פּיפּס נישט טאָן און דענסטמאָל בין איך טאַקע אַ קליאַטשע מיט אַלע פּיטשעווקעס, כאָטש רעד איבער מיר פֿון הײַנט ביז איבער אַ יאָר, וועל איך דיך נישט הערן. And in those times, you won't even get a single sound from me. And in those times, I will be exactly a klatche with all the signs of a klatche, מיט אַלע פּיטשעווקעס. כאָטש רעד איבער מיר הײַנט ביז איבער אַ יאָר. Even if you continue talking over me פֿון הײַנט, from today until the next year, וועל איך דיר נישט הערן. I will not hear you. דו וועסט שרײַען, גיי רעכטס, און איך וועל מיר גיין לינקס, סײַדן דו וועסט מיך אָננעמען בײַ דער טשופּרינע און שלעפּן מיט געוואַלד. You will yell at me, cry, you will scream at me, Go right, and I will go left, unless you grab me by my mane, טשופּרינע, און שלעפּ מיר מיט געוואַלד. And you start dragging me with violence, against my will. דענסטמאָל קען אויף מיר רײַטן ווער עס וויל, אַפֿילו אַ ייִנגל, אַ שוטה, אַ ווײַסע-חבֿרהניק, אַ דראַב, אַ טויגעניכטס, אלא יוצלח. In those times, if you grab me and with violence, forcefully, in those kind of cases, anyone can ride on top of me. Even a young boy, an idiot, a שוטה, a fool, ווײַסע-חבֿרהניק. ווײַסע-חבֿרהניק is also like a young boy who is a bit of a prankster. A דראַב, let's say, I'm not sure what a דראַב is, probably like a moron. אַ טויגעניכטס, let's say loser. לא יוצלח, also a loser, somebody who is unsuccessful. נאָר עס זענען דאָ געוויסע צײַטן, וואָס מיר עפֿנט זיך אַ מויל און אַז מע ציט מיך דענסטמאָל בײַ דער צונג, שיט מיר זיך נײַן מאָס רייד פֿון דעם מויל, איך רעד דענסטמאָל פֿאַר פֿײַער און פֿאַר וואַסער. However, there are times when my mouth opens and then when somebody asks me to say a word, אַז מע ציט מיך דענסטמאָל בײַ דער צונג, literally when somebody pulls me by my tongue, שיט מיר זיך נײַן מאָס רייד פֿון דעם מויל. 9 measures of speech pour out from my mouth, meaning lots and lots of speech. I will lots and lots and lots of words. איך רעד דענסטמאָל פֿאַר פֿײַער און פֿאַר וואַסער. And I talk non-stop, פֿאַר פֿײַער און פֿאַר וואַסער. עס זעצט דענסטמאָל פֿון מיר אַרויס מיט אימפּעט, ווי פֿון אַ פֿײַער שפּײַענדיקן באַרג, אַלצדינג, וואָס מיר האָט זיך אָנגעקליבן אויפֿן האַרצן, גאַנצע וואָלקנס, פֿאַרדראָס, גריזאָטע, ווייטיקן, פּורעניות. עס צעשפּילן זיך אין מיר די געבליטן, ווי פֿלייצנדיקע טײַכן אין וועסנע-צײַט, הייבן זיך אויף מיר אין דעם קאָפּ מיט שרעקלעכע כוואַליעס, רײַסן דעם מוח און שטופּן זיך מיר אַרויס דורך די אויגן. עס פּוקעט זיך מיר די גאַל, עס רעדט זיך אַרויס מײַן ביטער האַרץ, מײַן שווער געמיט. So when she starts talking, in those cases, in those times, words come out with impet, speed, ווי פֿון אַ פֿײַער-שפּײַענדיקן באַרג, like a volcano, אַלצדינג, everything, וואָס מיר האָט זיך אָנגעקליבן אויפֿן האַרצן, everything that gathered up, that was stored in my heart, גאַנצע וואָלקנס פֿאַרדראָס, entire clouds, וואָלקן is a cloud, but we'd say mountains, פֿאַרדראָס is annoyance, but I would call it upset. גריזאָטע, גריזאָטע is also annoyance, but you can take it as I think annoyance. פֿאַרדראָס and גריזאָטע is the same thing. Very close. ווייטיק און פּורעניות, pain and suffering. פּורעניות is sorrows, not sorrows. פּורעניות are the disasters. עס צעשפּילן זיך אין מיר די געבליטן, my blood starts playing up. געבליטן, like בלוט. ווי פֿלייצנדיקע טײַכן, overflowing rivers אין וועסנע־צײַט, springtime. הייבן זיך אויף מיר אין דעם קאָפּ מיט שרעקלעכע כוואַליעס, with scary, terrific waves. רײַסן דעם מוח, they're tearing my brain, און שטופּן זיך מיר אַרויס דורך די אויגן, and they are pushing through my eyes, out, pushing out through my eyes. עס פּיקעט זיך מיר די גאַל, פּיקעט די גאַל. די גאַל is gall, פּיקען is, it's like boiling over. שטופּן אַרויס. עס פּיקעט זיך מיר די גאַל, פּיקעט is, it's bursting. My bile is bursting. עס רעדט זיך אַרויס מײַן ביטער האַרץ, and my bitter heart, my heavy mood, מײַן שווער געמיט. You can say depression too. So that in those times, my bitter heart talks, is talking. You'll hear it talk. זאָג מיר, נשמה, האָב איך מיך אָנגערופֿן. זאָג מיר, אַז ס'איז שוין יאָ געקומען צו רייד, פֿאַר וואָס גייסטו אין שאָדן? ערשט הײַנט טאַקע איז מען דערפֿאַר אויף דיר אָנגעפֿאַלן, ערשט הײַנט האָט מען געשריגן, דו מאַכסט אונדז שאָדן. Tell me, נשמה, my soul. This is a Srulik addressing the Kratcha and calls her soul. Like, my dear, tell me, dear. האָב איך מיך אָנגערופֿן, that's what I said. זאָג מיר, tell me. אַז ס'איז שוין יאָ געקומען צו רייד, now that we're talking about it, פֿאַר וואָס גייסטו אין שאָדן? Why do you do damage? ערשט הײַנט טאַקע איז מען דערפֿאַר אויף דיר אָנגעפֿאַלן. Actually today, just today, they set themselves on you because of that. ערשט הײַנט טאַקע איז מען דערפֿאַר אויף דיר אָנגעפֿאַלן. They set themselves because of that, or this, on you, because you went and damaged. You did damage to the wheat field. ערשט היינט האט מען געשריגן, דו מאכסט שאדן. Just only today they were screaming at you that you go and you do damage. באטראכט די זאך בעסער, ענטפערט זי, וועסטו מיך אזוי נישט באשולדיגן. אז מען רעדט פון מיין שאדן, מוז מען אקעגן שטעלן אויך דעם נוצן, וועלכן איך ברענג. Now consider the thing a little better, she answers. וועסטו מיך אזוי נישט באשולדיגן. If you consider the thing better, you will not blame me so much. אז מען רעדט פון מיין שאדן, when you start talking about my damage, the damage that I do, מוז מען אקעגן שטעלן אויך דעם נוצן. You should bring in the benefit. And on the contrary, you should oppose that with the benefit that I bring. ווארום מען קען אנדערש נישט ארויסגעבן א פסק דין, צום גוטן אדער צום שלעכטן, סיידן ארויפלייגנדיג די ביידע זאכן אויף די וואגשאלן, איינע אקעגן די אנדערע, צו זען וועלכע פון זיי וועט איבערוועגן. So you need to weigh up both sides, otherwise you cannot decide which one outweighs the other. ווען נישט קומט אויס, אז כמעט איטלעכער טוט אונז שאדן. If you don't do that, then it turns out that almost everybody does damage. קיינער כמעט איז נישט ריין פון דעם פעלער, אפילו יענער, וואס שרייט דערויף געוואלד. Nobody is innocent of that. פעלער is lack, but let's say failing. It's going to sound similar. In other words, everybody does damage. אפילו יענער וואס שרייט דערויף געוואלד. Even the one that starts pointing fingers and that screams that and brings alarm that somebody else is doing damage. You look at that person also does damage. ביי דער היינטיגער פירונג אין דער גאנצער וועלט ארום און ארום, איז שאדן אזא פעלער, אזא זינד, וואס לאזט זיך גארנישט אויסקומען און פארענטפערט זיך נאר מיט נאך אזא זינד. למאי, זאגט מען, גייט יענער אין שאדן. דאס איז אזא זינד, וואס דו זאלסט נישט שרייען, בלייבט זי טאקע אלץ. זי קען מען נאר פירן אונטער דעם דעקטוך. פארדעקט, פארהאנגען מיט צדקה אדער נוצן. Okay. So everybody does damage. Every single person does damage, even the one that points that other people do damage. You look at that person, that person does damage. So if you start looking at into people's behavior, פירונג, אין דער גאנצער וועלט ארום און ארום, the entire world, all around, איז שאדן טאקע אזא פעלער, damage is such a failing, אזא זינד, such a sin, וואס לאזט זיך גארנישט אויסקומען און פארענטפערט זיך נאר מיט נאך אזא זינד. So other people's failings exist, and the people who scream about other people's failings have their own failings. So everyone has failings. This is such a sin, וואס לאזט זיך גארנישט אויסקומען און פארענטפערט זיך נאר מיט נאך אזא זינד. And you can only excuse it and explain it and equalize it. But when you start talking about other people's sins and other people's failings, in other words, nobody is free from sin, nobody is free from failings. And when you start pointing fingers at someone else, that someone else starts pointing fingers at you. And the only way you can outweigh your own failings is by saying that other people's failings are Greater than your own. למאי זאגט מען, גייט יענער אין שאדן? So this is the point. Why does the one that screams at everyone make damages? דאס איז אזא זינד, וואס ווי דו ווילסט, ווי דו זאלסט נישט שרייען, בלייבט זי טאקע אלץ. You can scream all you want, this sin remains. That nobody is free of sin. The sin that nobody is free of sin remains. זי קען מען נאר פירן אונטער דעם דעקטוך. This condition, this situation, the sin, one can only cover up with table cover, פארדעקן, cover it up, פארהאנגען מיט צדקה, cover it up with charity, אדער מיט נוצן, or with benefit. In other words, when people start pointing fingers at you, one way to deal with it is to give charity, and the other way is to produce more benefit than damage. שמעון דער נגזל נעבעך שרייט, אוי, ראובן שאדט. יא, ענטפערט מען, ראובן מאכט טאקע א ביסל קאליע. אין ברירה, וואס זאל ער טון? דערפאר קוקט אבער, ווי ער נוצט ערגעץ אנדערש. So, שמעון דער נגזל. Shimon is just a Joe Schmo in this case. נגזל is the one that was burglarized, or that was stolen from. Screams, אוי, Reuven. Reuven is another Joe Schmo. So, two names. One is Shimon, the other one is Reuven. It's like a Joe and a Bob, or a Jack. Yeah, Reuven שאדט. Reuven creates damage, makes damages. יא, ענטפערט מען. People said, yes, you're right. ראובן מאכט טאקע א ביסל קאליע. That's true, Reuven actually makes damages. אין ברירה. אין ברירה, there's no other way, no choice. It's inevitable. וואס זאל ער טון? What else can he do? דערפאר קוקט אבער, ווי ער נוצט ערגעץ אנדערש. However, take a look at what benefit he produces somewhere else. So yeah, he may have robbed you. Yeah, he may have taken all of your money, but look at what benefit he produces in other ways. Yeah, so think of all, you can think of the 19th century robber barons, and you can think of today's world. There's plenty of examples where somebody makes money in questionable ways, and then when people start pointing fingers at them that they are multi-billionaires or something like that, then these people become great benefactors and very charitable. And so that's what Mendele is saying, that you cannot exculpate your own failures except through charity or your usefulness. So you can create usefulness. So think of something that is not so politically charged. Well, I can't really think of anyone that is not politically charged. Think of Bill Gates and Microsoft. So Microsoft was accused of monopolistic behavior and anti-competitive practices, right? And now Bill Gates is all about saving the world and the environment and the vaccines. So that's the example of both of those things. One is charity. Does he do charity? Yeah, he has a charitable foundation. As well as that foundation creates all kinds of benefits. So this is what Mendel is talking about. It's the hypocrisy, but that's the way the cookie crumbles. דערפֿאַר קוקט אָבער, ווי ער נוצט ערגעץ אַנדערש, how beneficial he is somewhere else. So don't look at what he did with the Windows operating system and with the Internet Explorer browser. Don't look at that. Look at what he's doing with the other stuff that he's working on. Okay, enough with Bill Gates. און אויב איך ניץ אויך, אויב איך האָב אויך געבראַכט און ברענג דער וועלט אַ נוצן, דאָס דאַכט זיך, וועט נישט אָפּלייקענען קיינער. So take a look at me. Now the Kletcher is saying, I also bring benefit to the world, and nobody's going to deny that. פֿון אייביקע, אייביקע צײַטן איז מען אויף מיר געריטן, איטלעכער האָט פֿון מיר מער אָדער ווייניקער גענאָסן, וועמען האָב איך שוין אויף מײַן רוקן נישט איבערגעטראָגן. און וועמענס שאָדן בין איך שוין אין מײַן לעבן נישט אויסגעשטאַנען. So now the Kletcher is saying, take a look at me. I also produce a lot of benefit, and everybody has benefited from me פֿון אייביקע, אייביקע צײַטן, from forever. Everyone had benefited from me. מער אָדער ווייניקער, more or less. גענאָסן, had used me up, used me. וועמען האָב איך שוין אויף מײַן רוקן נישט איבערגעטראָגן? Who had I not carried on my back? און וועמענס שאָדן בין איך שוין אין מײַן לעבן נישט אויסגעשטאַנען? And whose damage had I not suffered? Had I not borne, I carried. איך מיין, אַז מײַן אַרבעט איז ווערט אַ סך מער פֿון אַ הויפֿן גראָז. I mean that my work is worth a lot more than a fistful of grass. דאָס האָסטו איינמאָל, that's number one. הײַנט צווייטנס, now number two, פֿאַרגעס נישט, אַז מיך קוועטשט די אומשטענדן. מיך צווינגט די נויט. Don't forget that I am forced by circumstances, אומשטענדן, מיך קוועטשט די נויט, מיך צווינגט די נויט. I am pressed, I am compelled by נויט, neediness, need, not neediness, need. ווען איך וועל מיר אַליין נישט זוכן עסן, וועט מען מיר טאַקע נישט געבן. If I had not myself sought to eat, nobody would take care of me and think to give me, nobody would feed me. איך וועל מוזן לייגן די ציין אויף דער פּאָליצע און שטאַרבן פֿאַר הונגער. I would have to take out my teeth, put them on a shelf, top shelf, and die of hunger. This is an expression, it doesn't mean dentures, it just means it's just a funny idiomatic expression. לייגן די ציין אויף דער פּאָליצע און שטאַרבן פֿאַר הונגער. It's funny or kind of laughter through tears. אויך אויף דרך ארץ קען איך נישט וואַרטן. So I cannot wait for someone's respect, someone's goodwill. כל זמן מען לעבט, מוז מען עסן. As long as one lives, one must eat. וואָס וויל איך דען מער ווי עסן? What more do I need other than to eat? און וואס מישטיינס געזאגט איז אינגאנצן מיין שאדן. And what, pardon the expression, is actually the totality of the damage that I have done. Had done. א הויפן היי, א ביסל גראז. A little bit of grass and a fistful of hay. יענע שיינע פערד האבן אבער, האבן דאך פון כל טוב, זיי גיט מען דאך זייער באדערפעניש, זיי האבן דאך דאס בעסט דאס רעכט צו פיטערן זיך אומעטום פריי אויף דעם גראז, פארוואס גייען זיי אין שאדן, און נאך וואס פאר א שאדן, זיי צעטרעטן תבואות, פארוויסטן גאנצע פעלדער און מאכן תל. So compare the damage that I did with those pretty horses that, first of all, they have פון כל טוב, they have everything. All of their needs are taken care of. זיי גיט מען דאך זייער באדערפעניש, their needs are provided for. זיי האבן דאך דאס רעכט צו פיטערן זיך אומעטום פריי. They have the right to graze everywhere freely אויף דעם גראז, in grass. פארוואס גייען זיי אין שאדן? Why do they go and make damage in the wheat fields? So they're grazing in grass. Why do they need to go in the wheat? און נאך וואס פאר א שאדן? And what kind of damage they do? זיי צעטרעטן תבואות. They stomp the wheat fields, the wheat. פארוויסטן גאנצע פעלדער. They damage entire fields און מאכן תל and make destruction, damage. וואס פאר א שייכות, פרעג איך זי, איז אמאל געווען צווישן דיר און יענע פערד, אדער ווי דו זאגסט קונדסים? What kind of a relation did you have with these horses, or as you call them, the evildoers, the pranksters? יענע קונדסים, אדער ווי דו זאגסט פערד, ענטפערט זי, פלעגן אמאל, אמאל אין די אלטע יארן שרעקליך זיך אפרעכענען מיט מיר און מיך פייניגן צום טויט. Those pranksters, hooligans, evildoers, אדער ווי דו זאגסט פערד, or as you call them horses, answers the Klatsche, used once upon a time, long, long time ago, אין די אלטע יארן, שרעקליך זיך אפרעכענען מיט מיר, behave terribly with me, and torture me to death. בשעת זייער קאמפאניע האט זיך אמאל געלאזט אויף א מלחמה מיט דעם טוירג, טויגער, האבן זיי מיך געדריקט, געדריגעט, געטראטן מיט די פיס און מיר אויסגעקוועטשט דעם מארך פון די ביינער. Okay. בשעת זייער קאמפאניע האט זיך אמאל געלאזט אויף א מלחמה מיט דעם טויגער. During one of their military campaigns, when they set out in a war against the Turk, האבן זיי מיר געדריגעט, געדריגעט, געטראטן, they stepped on me, געדריגעט, I would say also like stamped, stomped, rather, stomped, מיט די פיס, with their feet, און מיר אויסגעקוועטשט דעם מארך פון די ביינער. And squeezed out the bone marrow. That's inside my bones. Now, this is an allusion to the Crusades. So once upon a time אין די אלטע אלטע צייט, אלטע יארן, אמאל אמאל, very long time ago, when those evil doers, or as you call them, the horses, they set out in a war against the Turk. So this is the medieval times, the war against the Ottoman Empire, or was it Ottoman Empire? In the early medieval times, to, yeah, the Crusades. I believe this refers to the Crusades. האבן זיי מיך געטראטן מיט די פיס. זיי האבן דענסמאל פון מיר געריסן די הויט, they tore my flesh, they skinned me, געטרענט די אדערן, they pulled out my veins, מיך געשטעמפלט, they branded me, like with hot iron, געברענט מיט גליענדיקע קוילן פייער, burned me with glowing coals, fiery coals. אויף מיין פעל שטייען אפגעדרוקט מיט אלערליי צייכנס די גאנצע געשיכטע פון אכזריות, פון ווילדקייט און פון נארישקייט, וואס האבן געהערשט אין יענע שווערע, ביטערע צייטן. On my skin, you can see there are stamps, all kinds of signs. There are stamped and burned all types of signs. The entire story of cruelty, אכזריות, ווילדקייט is barbarianism, barbarism, און פון נארישקייט and stupidity, וואס האבן געהערשט אין יענע שווערע, that reigned in those difficult, bitter times. מיין אפגעבארעטע פעל מיט די בלויע צייכנס, מיין צעקארדאטשעטע רוקן מיט די ביילן, איז די געשריבענע געשיכטע פון יענע אלטע דורות. קוק אויף מיין פעל און לייען. My worn out skin. פעל is the animal skin. מיט די בלויע צייכנס, with bruises. מיין צעקארדאטשעטע רוקן, my damaged back. צעקארדאטשעטע is like broken, put out, where all the vertebrae are sticking out. רוקן מיט די ביילן. מיין צעקארדאטשעטע רוקן מיט די ביילן. ביילן are lumps. איז די געשריבענע געשיכטע פון יענע אלטע דורות. Is the written history of those old generations. קוק אויף מיין פעל, look at my skin and read. So this is the end of chapter 3. It's a very sad chapter, and you can see that the Kliache is an allegory for the Jewish people. And the story of the Klatch is the story of the Jewish people, and Mendele's perspective is perhaps a traditional perspective, but it's also a modern perspective. And you can see that there is many different influences that he brings in. The Klatch is the working class, the Klatch is also the racism between the non-Jews that oppressed the Jewish people traditionally, and then the history of the Jewish people, starting from the time of Moses, when the prince was turned into a Klatch, and now this is the medieval times when the Klatch was tortured by those that set out on a military campaign against the Ottoman Empire or the Muslims. So that's chapter 3.